Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero Lachiwiri pa 20 December 2022 pano patiyankhuleni Ambuye. Tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu pamene tikudikira kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu pa 25 December. Lero mawu athu akuchokera m'buku la Yesaya mutu 7 kuyambira ndime ya 10 kulekeza ndime ya 14. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Luka mutu 1 kuyambira ndime ya 26 kulekeza ndime ya 38. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu uthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6, Mulungu adatuma mngelo Gabriel ku mudzi wina wa ku Galileya, dzina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina wosadziwa mwamuna amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake anali Mariya. Mngelo uja adadza kwa iye nati, "Moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu." Mariya adadzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni ameneyu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo adamuwuza kuti, "Musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzatenga pathupi ndipo mudzabala mwana mwamuna. Mudzamutcha dzina lake Yesu. Adzakhala wamkulu ndipo adzatchedwa Mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse." Koma Mariya adamfunsa mngeloyo kuti, "Zimenezi zidzachitika bwanji, popeza kuti sindidziwa mwamuna?" Mngeloyo adayankha kuti, "Mzimu Woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wodzabadwayo adzakhala woyera, ndipo adzatchedwa Mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti, nayenso akuyembekezera mwana wa mwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu." Apo Mariya adati, "Ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo." Ndipo mngeloyo adamusiya. Uthenga wa Ambuye. Leronso Lachiwiri, pamene tikuyandikira ndithu tsiku limeneli la kubwera kapena kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu pa 25, tikupitiriza kuona chisamalo chimene Ambuye Mulungu amapereka mwa anthu ake, angakhale anthuwo atawumitsa mtima wawo. Tikupitiriza kuona tsopano khama la Ambuye Mulungu limene silifowoka angakhale ife titakakamira chakwaipa. Mawu oyambaja tikukumana ndi mfumu Ahazi, imene pa nthawiyi ili pa chiopsezo kuchokera ku mayiko ena, amene ali kuyiopseza ndi cholinga choti ajoine nawo akhale amodzi kuti alimbane ndi dziko lina limene iwo lili kuwazunza kapena likufuna kuwawononga. Ndipo uyu ndi Ahazi tsopano, amene pa nthawiyi ali ndi mantha, ali ndi thengenenge kwambiri zedi,
nditani kuti ndiwoloke, nditani kuti ndipulumuke ku chiopsezo kapena chipsinjo chimene chandigwera. Mneneri Yesaya akubwera tsopano ndi chilimbikitso kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Abwana, musataye nawo mtima awayi. Siyani kudzizunza, siyani kuvutika ndi awa onse amene ali kubwera kukuopsezani kuti mujoyinane nawo. Dalirani mphamvu ya Mulungu wanu. Mawu amphamvu kwambiri, akulu kwambiri, amene Yesaya ali kupereka kwa mfumu Ahazi, komanso lero ali kupereka kwa inu ndi ine. Tiyitenge mfumu Ahazi kuti ndi inu ndi ine lero, amene tili ngati pampanipani, amene tili ngati pa ziopsezo. Tafika molesi pa crossroads, ndipite mbali yake iti kuti ndiyende muchiyero. Ndipange chiganizo chanji kuti zinthu zindiyendere. Pamene ndili kuyankhula mawu ngati amenewa, ndili kulingalira banja lina limene pakali pano muli chisokonezo. Pamene ndili kuyankhula mawu ngati amenewa, ndikulingalira munthu wina amene pakali pano ali kulingalira zakuzipha. Kamba ka mavuto, kamba ka ngongole, kamba ka zinthu zosiyanasiyana zimene zamuzungulira moyo wake. Pamene ndikuyankhula zinthu zimenezi, ndikulingalira wina aliyense amene panopo sali kugona kamba ka chipsinjo chimene chamugwera moyo wake, endi sakudziwanso kuti ndipange chani kuti ndifumuke kapena ndituluke m'mavuto ngati amenewa. Inde ndi okondedwa anga, inde ndi amuna anga, sakukhalanso pa nyumba pano, akungokwatirakwatirabe namawonjezera akazi. Andibweretseratu matenda awa. Kodi ndikhalebe m'banjamu kapena ndizitaye? Taonani ndalama zimene ndidawononga zambiri za anthu. Nditani kuti ndibweze ndalama zimenezi? Awa ndi awa amagulu amene ali kubwera kuti adzalande katundu. Ndipo nkutekanso kuti pamene ali kubwera amagulu aja, mwina ndi ngongole imene nzimayi ndidatenga mowabisira amunanga. Kodi akatenga katundu ameneyo, zitha bwanji pa nyumba pano? Taonani zimene zili kufuna kundichitikira pakali pano. Akodi nditani? Ndikulingalira wina aliyense amene pakali pano ali mu chipsinjo chachikulu moyo wake, endi sakudziwa kuti kodi ayang'ane mbali yake iti, kodi apite kuti. And it is this desperate moment imene nthawi zambiri tikapupuluma anthufe timaziononga. Nde kwa ife tonse, kwa kamene nonse amene mwafika pa chipsinjo ngati chimenechi, amene mwafika pa lizunzo ngati limeneli mmoyo wanu, Yesaya akubwera kwa inu ndi mawu achilimbikitso. Musataye mtima, musaganizenso za kudzipha. Pakuti kudziphako sova china chilichonse. Muwasiya akazi anu m'mavuto, amuna anu m'mavuto, ana anu m'mavuto. Wina aliyense amene kudalira inu, umusiya m'mavuto akulu kwa basi. Musone ngati mukoza zinthu pakudzipha. Motero kwa iwo amene ukufuna kudzipha kamba kanyengo zimene lero uli, tadzibweze. Yesaya akuyankhula mwamphamvu, si solution ku mavuto amene uli nawo lero. Iwe amene ufuna kuthawa banja lako kamba ka mavuto kapena masautso amene ukumana nawo pano, afika nkhosi, ukusowa kuti utanga zotani, ufikira kuti utani, ugwira mtengo wanji. Kuwathamangitsa amuna ako, kuwathamangitsa akazi ako, si solution mpang'ono pomwe. Sukonzapo zinthu mpang'ono pomwe. Ndipo usachitenso liuma. Yesaya akukuyankhula pa tsiku lero mwamphamvu kwambiri. Kuthawa, kupita kwina kulikonse, sikupindula mpang'ono pomwe. Akuyankhula kwa wina aliyense amene afuna kupita kwa sing'anga lero, ndipate chipulumutso, mwina akandichekera. Mwina ndikangotenga mphini mankhwala awa ndi awa, ndidzawanze nyumba muno afite anditengetsa sindikugona. Yesaya akuti
Imeneyo si yankho kuvuto loti ulimbane ndi mphamvu za m'midima, kuti ukadzitemere kapena ukadzichekere, kuti utsirike shopu yako, utsikire nyumba yako, kapena utsirike iwemwe. Ayi, usapitenso wakaombeza. Ayi, kuti udziwe amene akuchita chipongwe pa nyumba pakopo si solution kumeneko. Ayi, ndi Ambuye Mulungu akukupatsa solution. Tabwerera kwa Mulungu, tamuyankhule Mulungu wako, tamuuze Mulungu wako ndi chani chimene chikukusautsa pakali pano, ndi chani chimene chikukuliza pakali pano. Talira kwa Ambuye Mulungu wako, tapita maso pa Ambuye Mulungu wako, tagwada nupemphera za mphamvu, ndipo ngati ndikulira ulira pamaso pa Iyeyo, kumuuza china chilichonse chimene chikuchitikira mmoyo wako. Ambuye Mulungu salephera. Koma vuto ndife amene timayankhanso mwamwano kapena mosimbwa ngati mmene Ahazi ali kuyankhira. Sindifuna kumusokoneza Mulungu wanga, sindifuna kumuyesa Mulungu wanga. Uyotu ndi Ahazi amene ali kuyankha zimenezo. Ndipo ndife amene timayankhanso tsopano ndi ziganizo zimene takonza moyo wathu. Ayi, zitsamba zadalenga Mulungu yemwe. Ayi, ndikambe uhule kuti ndisomve ndipeze chakudya pa banja panga pano. Ayi, ndikufuna ndisamale moyo mpaka ndikuyamba uhule. Ayi, ndikufuna nditeteze moyo wanga mpaka ndikudzitemera. Ayi, ndikufuna ndithaye moyo pa banja pano chifukwa ndikufuna nditeteze moyo wanga. Timayankha nthumazi tilibe, ndipo pena zimachita kupsetsa mtima ndi mayankho amene ife timapereka zodandaulitsa kwambiri. Ndi mayankho amene amakhala ngati kuti ndolondola, koma opepera kwambiri zedi. Opepera kwambiri zedi. Ndi Ambuye Mulungu amakhumudwa nafe ndi timayankho topepera timene timakhala tikumapereka, kapena ma-excuse amene timakhala tikumapereka, mosafuna kugwada pamaso pa Ambuye Mulungu, mosafuna kudalira Ambuye Mulungu, mosafuna kukhulupirira Ambuye Mulungu. Azi titayitsa nthawi zimenezi. Ayi, ndikufuna lero lomwe. Ayi, izi zingonthera nthawi zimenezi. Ayi, ndilibe nthawi yopita kwa nsembe kuti ndikamulongosole mavuto anga amenewa. Ayi, ndilibe. Mayankho ena amene ife timakhala tikupereka ombwambwana kwambiri zedi. Ndipo Yesaya chimapamene kuti tadzimva amene ukuyankhira iwemwe. Inde mavuto ndi amene, koma tadzimva amene ukudziyankhira iwemwe. Anthu akulangiza, akuunikira, akudzudzula, ndipo ali okonza kukuthandiza. Motidere ufuna utopetsenso ndi Mulungu yemwe. Iwe motidere ufuna utopetsenso ndi Mulungu yemwe. Anthu sanakwanire onsewa amene watopetsa kale ndi malangizo. Odere ufuna utopetsenso ndi Mulungu yemwe. Tamamva pamene Mulungu ali kuyankhula pansi pa mtima wako, chifukwa chiganizo chimene wakonzacho kuti udziphe, kuti uthawe pa banjako, Mulungu akuyankhulanso pansi pa mtima wakopo. Ayi, usachite mwana wanga, usachotse moyo wako mwana wanga, usasiye ana ako mwana wanga, usasiye banja lako mwana wanga. Akuyankhula pansi pa mtima Ambuye Mulungu wako. Why do we choose to ignore that voice from our Lord? Why do we deliberately choose to ignore that voice from God? Ambuye Mulungu amatitilira. Ukunali kulira sopano kwa Yesaya pakuona amene wayankhira Ahazi. Ndipo timapitilira ngati mmene achitira Ahazi, ukapanga maubale a zinthu zina, kapena katsata njira zina zolakwika, ati kuti tisolve nyengo zathu, njira zathu, mavuto athu. In the end, chimakhala chiwonongeko. Ndipo tikamuona Ahazi madachita, adadzigwetsa m'mavuto, m'mazunzo. Tatene tamayankhani ngati mmene tsopano namwaluyu Mariya ali kuyankhira. Inde sindikumudziwitsitsa kwambiri Ambuye Mulungu. Inde nkutheka sindidziwa njira zake za Ambuye Mulungu. Koma pakuti mwandilangiza, chifuniro chake cha Ambuye Mulungu chichitike moyo wanga. Inde nkutheka kupemphera kumandivuta ndithu. Inde nkutheka ndili ndi zolephera zanga ndithu. Sindimudziwa bwino lomwe Yesu Khristu. Chifuniro cha Ambuye Mulungu chindichitikire monga mmene mwaneneramo. Kwa iwe yense amene ufuna kudziononga,
tavomera chifuniro cha Ambuye Mulungu wako mmoyo wako. Tavomera pempho limene Mulungu akuyankhula mmoyo wako. Tamvetsera mawu amene Mulungu akuyankhula mmoyo wako kuti uchite bwino. Ambuye Mulungu atibweze ife tonse amene takhazikika pa chakwaipa kuti tichiteso chilungamo. Ndipo Mulungu wamphamvu zonse atithandize kudikirira Ambuye Mulungu kuti atiyankhe nyengo zathu. Mawu amene mwaneneramo zichitikire monga Mulungu ali kufunira mwa ine. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa inu nonse. Zikomo.